Não, não, você não se falou nada, não, não. Que não se falou nada, não. Que não se falou nada, não. Mano, manofia. Tewas. Ini gue lagi nge-vlog, Mel. Manusia banyak gaya. Kampus. Lo lebih jago dari Kondar kan ya? Iya. Kondar lo, Kondar di bawah lo kan ya? Iya. Mayer lo apaan dapatnya? Kondar apa Kondar? Ah, ya. Diancam gak lulus ya? Ngapain sih, Sam? Tidur apa tidur? Thank you.